Loite ho, welcome back to another thusim. Tuni hin movie khat explain ana bol u hite. Hijeh chun ipi hile hiche na dinga first time nahile like, share, subscribe hin bol din kahin tem kit uve. Ipi hile khongai sot louvin movie chu ana sei pan tau hite. A movie hung kipat pat chun pasal chapang khat imu uvin ahi. Ama hi phat sima hi lhase tah le lungmong mo tah a um ahi. Ama min chu Sem ahin. Nikhat hi api koma din ahung tan ahi. Ahinlah hoilai tin sang apha a ache le vang chun lungmonna kipana neipon ahi. Ama hi anu le pan adalhah jeh ahitai hi. Anu le pan athisan jeh ahitai, lungmong mo a um jeng ahin. Ahinlah api hin sihnei langnei umlou beh in ngailu tah in acha bang bang agel in ahi. Nikhat hi apin jong chapangpa jah chun, chubana lunghal behseh nahile nakipana dingin ken jong nakicheppi ding gancha hi ana peh u le khat nahin holpeh inge tin kichem khom un o, ati tan ahile. Sem jong chu ni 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 thum jouvin hiche api chun jucha neo khat ahin choipeh tan ahi. Hitin chun Sem jong chu nikho a kon chun jucha toh chun kichem khom in lungmong tah in aumin. Api toh chun insung khat ana chem khom lhon tan ahi. Apin jong nikhat hi chapangpa silpat tah in chapangpan jong, He pi, ijucha hon khoitah changa kichep kha nom mo ji, kichep khompi ji ji hite na, atin ahile nikhat hi kichep khompi ding ana hung kikong doh tauvin ahi. Hitia jucha toh api toh ama kichep khom lai tah u chun pulanga konin kaose ti dam numei khat hin ahin ve tan ahi. Hiche vet lai tah chun apinu chu ahung dammo in, atahsa bon chakei chu ahung naroh tan ahi. Ahinlah chomkhat jouvin ahung pha paipai tan ahi. Apin jong chapangpa jah chun, hung o, gavahdoh hite, atin shopping ahung lhon tan ahi. Hitia mun chom chom a shopping a von thil neo neo achoh lhon lai tah chun Sem in thilhanu chu ahin mu tan ahi. Hitia kaosenu ahin mu chun kaosenun chocolate khat chu, Heu boi, ne nen. Hiche naneh ahile namit lam kikeo ding se le pha nahet ding ahi, atin ahile chapangpa chun avesal teng in ahi. Hitia apeh lai tah chun akhut a kon chun gul khat in jong chapangpa chu achuh ding neh dingin agong tan ahi. Hitia agot lai tah chun langkhat a konin apin Sem chu ahin kou in ahile thilhapi chu amang tan ahi. Hitia thilhapi aman chun Sem jong kicha behseh in api kom chu thi del in ajam tho tan ahi. Hiche laiya shopping a chun thilhanu chu amang tan ahi. In alhun lhon chun Sem jong, He pi, shopping im lai tah lhon chun nupi khat ahungin, neh thei eipeh in, hiche naneh ahile namit lam kikeo ding ahin, kathu thun nungin, atin, eijol in ahi, atin ahile apinun jong, Boi, tukal avel avel a namu hihen lang natoh jongle hiche thu chu ngai hih beh jengin, thilha gam kaose ahi bouve. Hiche thu chu nalo a naneh ahile nabui ding ahi. Hiche chocolate chu kona choh lal kei ding dan dan a cheng khat man ho toh mi asep dan chu, apeh dan chu koiin kilah hen ati ham. Tahsan lou ding beh beh in tahsan hih in, atin hoitah in ahil tan ahi. Hiche natahsan popo ahile nahinkho jong mong ding, nahinkho sung a kimuto lou ding ahitai. Ven boi, kaneo laiya kathilto khat naseipeh inge. Kaneo lai in kaloinu toh twikhai kache lhon in ahile kaloinu chu kanung langa hung ahin, khut lou phalou in kaholmo tan ahi. Hitia kanung vet lai chun train lampi a kaloinu le thilhanu chu, thilhanun kaloinu chocolate peh pat chu kamu tan ahi. Hitichun kaloinu chocolate chu ane peipei kit tan ahi. Ajing jingkah in kagache in ahile kaloinu chu vo kara mihem hitalouvin ahcha kisuh got pat kagatoh tan ahi. Hitichun kaveve in ahile kaloinu chu ahcha kisuh tai. Hijeh a chu nangin jong tua kona hiche chocolate chu napi nanung peh khat le naneh ding jong nana got mong mong lou ding. Naneh ahile thi hih jongle chun ipi ham khat vang nakiso ding ahi, atin availhah tan. Chule iham tia melhet lou ho mi ahung khah ahile kei koma report nahin bol chat chat ding ahi. Tulai mi phalou ahitai, atin. Chule boi, hiche lai mun hi dalhah gang ahitai. Thilha ho vet dingin in mun hi adei chauvin, ibui hun sangin dalha taite, atin hitichun kihou lhon tan ahi. Amani jong hiche lai in mun chan dalha lhonin five star hotel khat a hin ahung lhon tan ahi. Hitia ahung lhon lai chun Sem api le hiche lai natong khat chu ana kihesa ahijeh chun akihoulim lhonin hiche lai mun a um ding chun room akilah lhon tan ahi. Hitichun amani jong sunga alut lhon in ahile manager pa chu mi phatah Haokip mo ana hi khan ahi. Aman jong hitin kihoupin room chu nomtah khat akilah lhonin, chule aman jong chu 50% akhih in, chule hiche laiya five star hotel sunga chu adei dei hin avah thei un ahi. Ahinlah vangset umtah in hiche nikho chun kaose ho chu meeting nei dingin hiche hotel chu ahin kibook khah tauvin ahi. Hitia amaho hung chu manager pa koma, keiho hi neihet khah u, neihet khah mei thei u ahi. Ijeh inem itile aban seida taute, atin. Hitichun five star hotel sunga hiche laiya hi meeting kanei diu ahin, tuni hi nomtah a neilhetsah u angaitai, atin ahin kilah tauvin ahi. Chule amaho meeting chu kipan pai in. Hiti chun captain nu chun, tuni meeting hi madang jong ahipoi. Khosung dunga chapang ho hi mat diu chule, ijol tah ijol chocolate jong ipeh diu, chu chocolate na chu chucha ham ipi ham khat na ikoi uva neh teng le kisosah teitei ding ahi. Ijeh inem itile chapang ho hin einuisat uvin, hibanga kilen ta, eipao pen helou te einuisat, einuisat lele uve tin alunghang tan ahi. Leiset chunga chapang jouse boncha ban neicha hing hoilou diu ahi tin kihou chai tauvin ahi. Hiti chun jan ahung hitan ahile, Sam le Piang chu lupna akihou in, Sam in jong, Hepi, ipi bola kaose ho ipi ti umchan uva hin dan u, ipi ti ham neiseipeh thei dem atin ahile, Api'n jong, kaose ho sei hih in, alungthim a thua athuh chule bol thei neo se nei uva deidei kisuh thei u ahi. Chule asam vang ho phalou, asam geigei uva phalou ahi. Hitia khu lukhuh len tahtah khu uva hita khu um jiu ahi tin ahi. Hiche lha chun gong aha juh lheh jengin akihou laitah hon chun Sam in jong chunglang aven ahile, kolphe vah ho chu akicha behseh in ahimu tan ahi. Hiti chun ajing ahung hitan ahile, Sam jong chu boring asah behseh in, hiche room a chun agavah lele tan ahi. Hitia agavah lele laitah chun chulai muna chu kaose ho meeting umna ding mun chu ana hikha tan ahi. Hiti chun ama jong kicha behseh in akisel tai. Amaho jong ahung lut uvin hiti chun program chu ahin pan go tauvin ahi. Ahinlah captain nu chun chapang pa nam chu aja thimthim in ahi. Ahinlah donse pon, aloi ho chu atoutou nauva dingin atousah gam tan ahi. Hitia atousah laitah chun captain nu jong chun program chu ahin pan pai tan ahi. Resolution khatna atin hiti chun loukhum khat ana ladoh in, chulai sunga hi power um ahi. Hiche drop khat hi biscuit lah kahepoi, chocolate lah nalhah kha uva ahile, chapang ho napeh teng ule neh ule amaho chu abonchauva gancha kisuh diu ahi. Hiti ding jeh a hiche power hi kahilchen ahi tin asei tan ahi. Hitia kihoulim laitah u chun captain nu chun Sam atahsa nam, anam chu ahin le jah kit tan ahi. Aman jong chu anam chu anah lele in ahile, hitia anah laitah hin anah lhung chu abang la chat in abang la len in nuijat jong amangap in ahi. Ahinlah hiti chun ama jong chu table chu akhohdoh in aleh mang in ahile, Sam ana um tapon ahi. Ave kit in ahile, meikhu potdohna mei kigonna khat ahom in amu in, Sam amu tan, mat ding ati tan ahi. Ama jong hitia mat dinga ajut laitah chun hutlou phalou khat chun iti vanga vangset in ta chapang athao athao khat ahung lut tan ahi. Amahon jong welcome hoitah in abol uvin, apuilut tauvin ahi. Abanin amahon jong hiche chapang pa chu chocolate ana peuvin, hiti chun akou kou tan ahi. Captain nu jong sei ding ho asei sei in ajol jol tan ahile, chapang pa chun anai cheh, anai cheh tan ahi. Hitia chocolate nam aja aduchat behseh laitah chun chapang pa chu abilkol hung khun anah lang gei a khu hung lengdoh in, jucha akisuh tan ahi. Hitia jucha hung kisuh chun, hiche kaose ho lah chu akicha kit uvin, lholih ding agong uvin, alho laitah uvin, Sam jucha neo chu ahung lhaidoh tan ahi. Ahung lhaidoh chun hiche jucha kisuh pa chapang pa chu ahung kaidoh tan ahi. Ahinlah, hitia Sam in jucha asol chu abolkhel lheh tan ahi. Kaose hon aumna ahet nau ahi phat chun Sam chu ahin kaidoh tauvin ahi. Sam ahin kaidoh chu akol a chu lou chu asunpeh kit tauvin, ama chu hutlou phalou kithing kit in jucha ahung kisuh pai kit tan. Amaho jong hiti jucha chu thum ahung hi tauvin ahi. Hiti chun akohom khat a ahung jamlut uvin akihou tauvin ahi. Hitia akihou laitah u chun Sam in jong jucha chu hiti tobang kisuh thei ahitai ti, ana kisuh ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Amaho jong chulai kon chun ahung kivop uvin ahung kihoutoh tauve. Amaho jong kihou nauva chun hiche kaose ho hi aphu ilah diu, eiho mihem kinungso teitei diu ahi tin Sam chun asei tan ahi. Hiti chun amaho jong api koma hung dingin ahung in ahile, chowkidar nun veilih ding agong in ahi. Ahinlah Sam in, Hepi, kaose hon kei jong hitin jucha kisosah tai, kaloi teni toh hin atin ahile, te apinu chu alunghang in, Gamoise, hiche nu chu katha lih ding ahi, aphu kalah ding ahi, ibolchah diu ahi tin akihou tauvin ahi. Sam hon jong, Hepi, hiche amaho umna chu eiho umna a kon in akimu in ahi, atin ahi. Hiti chun akihou hou uvin ahile, apinun jong, E, idea kahetai. Moja kasem ding, chulai chua nalut diu nathum uva, chule alou man jiu chu nagaguh u ngaitai, atin akihoutoh tauvin ahi. Hiti chun apinun jong moja chu ahin semdoh tai. Ahin semdoh in Sam holoi chu hiche moja sunga chu ahenglut in akhaisuh paipai tan ahi. Hitia akhaisuh laitah chun kaose ho chu khatcha ana umpouvin ahi, vangphat khat chun. Ahinlah Sam in hiche alou chu ahin podoh in ahung doh tan. Hiti chun moja ahung toudoh got tan ahi. Hitia ahung toudoh got laitah chun vangset umtah chun kaose leader nu chu ahung in hiche moja chu ahin manchat in ahi. Hitia amat chun apinu in, Lhainen, Hiche moja chu kasem le, kasah le, kasah khel a hung khel a ahi atin ahile. Kaosinu chu hoiya chu mo hithei dem check kibol lou le dih hinte. Atin a check go tan ahi. Hitia check doh a lou le hiche Sam chu Kaosinu in amu le atha doh pei pei ding ahitai. Sam jong kicha tah a nam lai tah in vangphatpi khat in hotel manager pa chu ahung tan ahi. Ipi nabol ham lai chu, ipi bola nang mi moja chu nati tu ham, nachoh jou lou kichoh tang atin ahouset tan ahile. Hiche kah chun moja chu alha tan, apinun akhaidoh tan ahi. Hitia akhaidoh lai tah chun amaho plan khat chu a success tan ahi. Hiti chun chulou a kon chun amahon jong kong khat a hin mix abol uvin dang dang toh. Mihem sona dingin a plan agong uvin ahile, mihem chu asoh thei tapon ahi. Aumdan hi chulou hi mihem sona ding hilouvin, gancha bou kisoh thei a mihem kile soh thei lou ahitai. Hiti chun amaho jong api koma, Hepi, mihem vang kisoh thei lou ding ahitai. Hiche lou hi mihem kisona ibol sang uvin amaho hole adonsahna thei khat plan gong un tin amaho jong jucha kisosah ute. Atin ahile apinu jong kipah tan ahi. Oi katu, kei tupa, kason. Cho cho hiche me kajah nom atin amaho hiti chun an honna langa ahung tauvin ahi. Amaho jong plan kigot dungjui u chun jucha ho chu asol in hiche lou chu Kaosu nehna ding mel a chun agalhah lutpeh tauvin ahi. Hiti chun hiche lai kon chu ahung doh tauvin ahile manager pan ating tan ahi. Manager pan, jucha chu nanga ham, nanga hi poupou ahile thil hi phalou ding ahi, natoh jouse hi apha khatcha umlou ahi. Jucha chu nanga hi poupou ahile hotel a kon napot ding, napot nakipoh ding, najam mang jel ding tin ahi. Ahinla apinu jong nahettoh lou thu sei hih in, namai beng le namit chang leng doh ding ahi tin ahi. Hiti chun, naga check in ka room ho naban check in namu poupou le kabungbu nekhai in atin ahile manager pan ka check in imacha kamu poi atin akile phat lam tan ahi. Apinun jong najou jou a ningoh ahin tua hi police ho koma report kabol ding. Na hotel hi chabi akil diu. Hoilang nasuh ding atin ahile. Manager pan neingaidam in kabol khel e, kahet lou a kakham thim a chu kan mo ngoh ngoh nahi atin ahile. Apinu chu henge henge, it's okay, everything is fine atin. Hiti chun kihou cham lhon tan ahi. Apinun jong anatoh chu success ding tam tin lunggim tah in hotel sung chu ahung lut tauvin ahile. Hiche dinner aneh ding laitah u chun Kaosu ho aneh phat lunch phat jong hitan ahi. Amaho lunch chu aneh laitah uvin apinun gal a bangin hitile kisoh ding ham tin angah tan ahi. Hitia aneh laitah u chun Kaosu ho chu khat khat in ban neicha in alou gu chu ahung kipan jucha kisoh gam tauvin ahi. Hitia jucha kisoh phat chun lai hotel sunga natong ho chun hiche jucha ho chu ban neicha in aveilih gam tauvin ahi. Hitin kiphal leuva atelih uvin ahile vangset umtah chun hiche laiya Kaosu captain nu chu ana kisoh naipon ahi. Chulai captain nu jong chun apinu plan gona ahi tin tha dingin agong tan ahi. Ahinla anoi langa hin jucha thum chun hiche thihthang ho chu akam uvin thilapi chu akeng chu achesah tauvin ahi. Hitia achea pen laitah chun amaho jong aplan gonu chu lou chu asemin alenpin hiti chun Kaosu nu chu adonsah in ahile ama chu apet pen jucha kisoh tan ahi. Ahinla adang ho changin captain ahi jeh chun alen jep in. Alet jep mai ta abui laitah chun apinu jong glass akhu dan in akoma chu mengcha adalhah peh tan ahi. Mengcha chu ahung potdoh le tha ding ham ahilou le nehdoh ding ham khat chu hidan ahitai. Apinu jong kipah tah in jucha thum chu ahin kipuiyin ahung doh tan ahi. Ajeh chu kichat ding aneilou ahitai. In mun a lungmong tah a cheng thei dinga kigong ahitai. Ajeh chu Kaosu jouse chu atha gam u, jucha kisosah gam u ahitai. Ama kipana jal chun sum chu 400 note, 500, 600 note chu ahin hom tan ahi. Hotel nei hon chu ahom in chule lai worker ho, guard, security guard hon chu ban neicha in ahop chai peh tan ahi. Ajou a chapang pa, athao pa anu chu akouvin, hiche jucha khat hin achapa ahi, kipuidoh tan, dalhah dingin agong tan ahile, hiche nupinu chun jucha aham thei jeh chun, kacha ahipoi, hiche vang najou nanal nasei e tin ahile, chapang pa jucha chun, henge, akhoh e, chuban ivet da le, hiche jucha kaloi teni toh umkhom tange tin. Hiti chun Sempi chun ahin pui tan ahi. Chunia kon chun kichepna ding chu tamtah abolpeh in asempeh in, hiti chun an jong apen lungmong tah in aumsah tan ahi. Hitia aumsah chun hiche jucha thum jong chu mihem kiso nom tapouvin ahi. Ajeh chu hitia jucha hi vanga apen angailut lungset uva alam u chu avet le, hiche kiso pehpeh ding atiu ahitai. Hiti chun jucha lam ho chu apinun aven ahile ama chu athanom lheh jengin alam tauvin ahi. Golte ho gel leu chun mihem khat hi a jucha toh hung kihou a hung kivop ding hi thil hahsa tah khat vang hi tho ding ahi. Hiti chun film jong kichai tan ahi. Aban video kimu kit kahseuvin nabonchauvin mangpha.